ဒီတော့ဒီနေ့ညတရားနာရောက်ရှိလာကြတဲ့ပေတဘောင်တရဘောင်တို့ကိုဦးဇင်းတို့ဗန္တရားဟောမှာလဲဆိုလို့ရှိရင်တန်ယုတ်တန်ဒီကေခန္ဓာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်မှာလာရှိတယ်ဒုတိယဓမ္မဂတိကသုတ်တံကိုအခြေခံပြီးတော့၎င်းထိုခန္ဓာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်မှာပဲလာရှိတယ်ဖေနပိန္ဒုပမသုတ်တံကိုအခြေခံပြီးတော့၎င်း ခန္ဓာ၅ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဓိကဦးစားပေးပြီးတော့ဒီကနေ့ညဦးဇင်းတို့ဟောဖို့ရည်ရွယ်ထားတဲ့တရားဒေသနာတရားကောင်းစဉ်ကိုတော့ဦးဇင်းတို့ဘယ်လိုပေးခြင်းလဲဆိုတော့တရားကျင့်သူဆိုသည်မှာလို့တရားကောင်းစဉ်လေးပေးခြင်းပါတယ်တရားကျင့်သူဆိုသည်မှာတဲ့တာဂနာတော်မြတ်ကြီးနဲ့တွေ့တဲ့အခါကာလမှာအတိဉဏ်ရှိတဲ့လူသားတွေဟာ သူတော်ကောင်းတရားကိုတိဖို့အတွက်မဲ့ညံဖုန်ညံရပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမျက်မှောက်ပြုဖို့အတွက်ဆိုပြီးတော့ရည်ရွယ်ထားပြီးတော့သူတော်ကောင်းတရားတွေကိုကြိုးစားကြတဲ့အားထုတ်ကြတယ်ပေါ့ဉာဏ်ရှိရင်ရှိသလောက်ယုံကြည်မှုသရတရားရှိရင်ရှိသလောက်ဘာဝနာတရားတွေကိုကြိုးစားအားထုတ်နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမရှိဘူးလားဗျာရှိတယ်အဲ့ဒီလမ်းမှန်စွာကျင့်သုံးကြတဲ့ဘာဝနာတရားရဲ့အဓိကပန်းတိုင်
ကိုအရင်တို့စားထဲမှာတော့ဓမ္မနုဓမ္မပတိပန္နလောကုတ္တရာတရားကိုပါအာလေယောသောအကျင့်လို့အဲ့ဒါကိုစာလို့ပြီးလို့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ပြောရမယ်ပေါ့နော်လောကုတ္တရာတရားကိုပါကိုရရှိနိုင်တဲ့အကျင့်လို့လည်းပဲအဓိပ္ပာယ်နားလည်ရလောကုတ္တရာတရားကိုပါဆိုတာက မဉ္ဇဉ်၄ပါးပုဉ္ဉဉ်၄ပါးနိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့တရားလောကုတ္တရာတရားကိုပါပေါ့နော်အဲ့ဒီလောကုတ္တရာတရားကိုပါကိုရရှိနိုင်တဲ့ရောက်စေနိုင်တဲ့တင့်တင့်လျောက်ပတ်မှန်ကန်တဲ့အကျင့်ကိုဓမ္မနုဓမ္မပဋိပန္နအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ဒီသုတ်တန်ထဲမှာယဟန်တော်တစ်ပါးကမြတ်စွာဘုရားကိုဓမ္မဂတိကဆိုတာဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးကိုပြောတာတော့ ဘလို့အရှိသွေးရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘလို့ဟောပြောချက်မျိုးကိုပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဓမ္မဂတိကလို့ဆိုရမှာတော့ဘလို့ကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဓမ္မနုဓမ္မပဋိပန္နတရားကျင့်တဲ့သူလို့ဆိုရမှာတော့ဘလို့ကျင့်သုံးပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်ဟာဒိဋ္ဌဓမ္မနိဗ္ဗာန်ပတ္တဒီမျက်မှောက်ဘဝမှာပဲနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမျက်မှောက်ပြုတဲ့လူနိဗ္ဗာန်ရတဲ့လူလို့ဆိုရမှာတော့မေ
ဒီနေ့ဒီအဖြေကိုဒီကနေ့ညပေးတာပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့နာယူခြင်းညို့ပြီးတော့အထူးသဖြင့်ဓမ္မတို့ဓမ္မပရိပ္ပန္နလောကုတ္တရာတရားကိုပါအာလျောစွာကျင့်ကြရဲဆိုတဲ့တရားကျင့်တဲ့သူဆိုတာဘယ်လိုကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုပြောတာတော့ဆိုတဲ့မိခွန်းရဲ့အဖြေပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပေးတာပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့နာယူခြင်းညို့ကြည့်ကြမယ်နော် တရားကျင့်သူဆိုသည်မှာတဲ့ဒီတရားဒေသနာတော်ကိုမဟောကြားသေးခင်မနာကြားသေးခင်မှာတရားတော်အလုံးကိုဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ရဲ့အင်မတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကိုတိစရာတရားလုံးစုံကိုတည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗညုတဉာဏ်ဒီဟုသောပညာကို โธมากรุณาโกปัญญาโกนปาสงโนเพียงปิจงโนมุเรพระยาศิงกุรอมเมกุยุติเมญโนสิโคปุโรจาอุโสอะลุนละอุจิมุปิโรอายุงปุจายาอ้าวกรุณาติตละหะเรยังปัญญาเปโสดาวิเหตะโมหะตมะตานะระมะระโลกะกะโรวะนีทุกะตังกะติวิมุฏฐัง กรุณาติตละหะเรยังมหากรุณาโรภิญอิมยะโตสิณะโลเลสิโรมูวาเปทะโตปัญญาเปโสดาวิเหตะโมหะตมังอรหัตตะเมติหุโตอะยังวะเลภิญเวสสาติหุโตไม่มองโกเผยควาโรมูปิทะโตตานะระเมระโลกะกะโรลุณะภะมะตัตตะวานันตะโรอิ ชาวทีตันตุอลีกะรุปุญญาตะสุรีโตเสยะทะคินเลผิดโตมูวาเวทะโตกะติวิมุตตังเทวมนุตตานิเรยะเน
Bida Drisa Laya Shinga Dandoga Diro Mali to the Shinkin Lodomu Vitado Togetan Tatawadua Ajumia Jang Homan Ozakaga Ungodam Yasura Mua Vitado Pauran Desalia Tiam Yaku Labodin Abram Yangedu Pianantin and the Mimbita Piazian Gurum Yajigo Mayan dia ho bogo dia na bogo kozo pinya brahma mamu. Shona nepsab chijavado piyadvido dudi. Honi onama kaya wezi mano chive tuni dwarapana mabje. Togwa yojo leso moga shiku unyo ba i mezoa piya. Deya Chintu Sodhi Ma Desa Dembiro Na Yu Chinyo Jaya Omya Yaswa Phya Shen Kuro Mya Ji Leta Do Khaga Yahan Oda Vam Yaswa Phya Gu Me Gong Tong Jya Me Shao Khe Bure Pertama Me Gong Ga Bami Le Shoro Dhamma Kati Ko Di Bhande Ose Di Bhande Yaswa Phya Dhamma Kati Ko Dhamma Kati Ko Dhamma kati ka, deya ho du lu ojandi noga ma bjoya ere. No, deya ho re du, dhamma kati ka, no? Dhamma kati ka lu bjoya ere. Kaita wada nu ko bhande, dhamma kati ko ho di. Bhande miya swabhya, kaita wada nu ko, vaya miya lao do adanida miya bshen, dhamma kati ko, dhamma kati ka di ho di bshenai madale. บลูยีด้วยชีเรปโกบลูหอบโยเรปโกเบมยาเหล่าโตจองเตยามเช่นธรรมกติกาโลสวยามเลยเด็ดแต่ละตัวยังเป็นธรรมะมีกองบ่เนาะนัดตัวยังดุริยามีกองอาบาลเลยสวรรค์เตียนเดียดุริยามีกองอาอุจาบีมีกองโลสวยามเลยบ่เนาะเอ็ดตัวยังดุริยามีกองอาบาเบลงสวรรค์ใกล้ดาวดาธรรมะดูธรรมะปฏิปันโนหอดีใกล้ดาวดาเบมยาเหล่าโตได้ดาอามเช่น ธรรมะดูธรรมะปฏิปันโนเดียอาเลวสวาเจนตรงเนี่ยปุกุลูหอดีสวยามเลยเช่นไหนมาเลยโอเดียอาเลวสวาเจนเนี่ยดูสุระเบยดังดาที่เจนเนี่ยปุกุบลูเจนเนี่ยปุกุกุสวยามเลยเด็ดเราตัดดิยามีกงจารองใกล้ดาวดาใกล้ดาธรรมะนิพพานะปัจจุบันที่เบยดังดามยามเช่น จะคุ้มยังมาบวามากูเวนิบันชนะกูยาเรปโกโลสวยามเลยเด็ดแต่ถ้าธรรมะนิบันนับปัตตาที่บวามเดียบวามกูเด็กเนาะดิมยังมาบวามคุบวามเด็กกูเวนิบันชนะกูยาเรปโกโลเปิดดังดาชีเรปโกโลสวยามเลยเด็ดไม่ก็เป็นเช่นเลยว่าต้องเจ้าเนาะธรรมะกติกาสุรามบลูยีตุยมิวบลูหอบโยเจมิวกูพิจารณ์ปโกโกสวยามเลย แต่ยังเช่นตรงนี้ปกโกโซดาเปโลปกโกมิวเลยที่บอกว่าเดนิบันชนะกูมีมาพิวเลยที่บอกว่าเดนิบันชนะกูยาเรสุเรปโกโกฮะเปโลปโกมิวเลยเออลุมีรอมยาสวาเบียกาเรียนโดยเมโกตคูจิเมพิจารอมุกเฮเรอนับวันเดียพิเศษกันธรรมกติกาโซดาเปโลปกโกมิวกูพิจารณ์เอสุเรเมโกยาพิเศษแล้วกูมีสวาเบียเปโลพิเลโซดา ขณะอาบ้าโก้ตบ้าเจนซีเนี่ยสวาพยาพีเดียวเราอุจังอารมณ์เราสีเลียนดีมาสู้ลูกขณะอาบ้าโก้ตะลุงตะซีเดวไปปองบีโรเปียวไรไม่เอาพอบุรุษสวาขณะอาบ้าโก้ปิดตาบังตัวเราลิงมาจวนเจนสวาตีท่าจาบีดาเนาะเชื่อเดียรีเอสูเวโก้ได้ยุบไปขณะลูกนั่นเลยท่าจาบีดาเนาะขณะสวาเอสูเวปองเอสูอพวยเอสีลูกตะลุงตีเบียร์ ยูดีเอปองสูนี่เลยแต่ว่ายูอพวยสิยูสูอุวียูสูอบูนี่ก็ได้ยูเบคขันดาเอาละน้าอุจินุนังขณะเดียร์ดีกูจารอลีมยูมีสวาพยาหอลคันซามุจันตาเจนเซเจเลเอเลลิลูชูเรอุเบคาสังสีเรวีดนาเดียร์ดีเอสูอุวีปองสูอพวยสิโอจารอดาวีดนาขณะลูดูได้นาเลทายาเดียว Now, you know, Peter Bantra Wanduye, Tinan Kanari Rema, Tinya Surale Dava Abawa.
nó đi nhà sư ra vào đây về luôn đi ama ở nhà chơi vào đây đi nhà sư ra vào đây sư đó mất đàn thà lắm đi nhà ha luôn đi ama ở nhà chơi đấy luôn ở nhà chơi đấy đi nhà đi ào tu nhà sư bị rồi biểu mới cho nên nó chú ban đi nhà ta ra đi nhà khana đi nhà ra ta đi nhà phật ba đi nhà tham đi nhà lu đi nhà chao miêu bộ nó xem miêu giống của mất đàn đấy đi nhà làm miêu giống của mất đàn đấy đi nhà nam miêu tổ nhà nam miêu tổ tuổi thì miêu rồng tuổi chiang miêu rồng luôn, tham tiền nhà của đó đồ dùng lâu bị đó cho nhà bao giờ nó, ở lúc tiền nhà thì hari su uy bao ông su của cha đó tiền nhà khăn à, nào ở trên đó tiền khara rồi là biểu lộ chiến sĩ số gì, sĩ đó nào gõ sầu nè, sĩ đó đi ngã gì luôn bị mà giờ gặp biểu gì mới bỏ nó, sĩ này mi bị đó sĩ này đủ đồ ăn chơi sĩ này đủ đồ ăn chốt đồ ăn sĩ cố chế lên nề để sĩ đệ đệ đi ra sửa ra ngã đệ nhập ba sĩ đệ lục bế đệ độ cha bồ già này, hiểu không? Ở đây sĩ đệ đi ngã đệ nhập ba đệ mà, huệ đệ na ga huệ đệ na khana biết đệ, đệ nhà ga đệ nhà khana biết đệ, cho nên sĩ đệ đi ngã gì mà sĩ đệ na ga khảo sầu mê sửa ra ba chỗ, ở đây sĩ đệ na khảo sầu này sĩ đệ đi ngã gì của cha đó, tiền khai khana lục giam nhà na lấy làm, nó, nó qua giam đi đồng sửa đó, huệ nhà na khana tìm mu vui nhẹ nô yết su vui, mà sắc khu vui nhẹ, tối đa vui nhẹ, cana vui nhẹ, sinh hoa vui nhẹ, cai vui nhẹ, mano vui nhẹ luôn, vui nhẹ nãy đã chao ba gu, giờ mình ăn xong nó nãy lấy thay ra đấy không, nó, ở lu vui nhẹ nô yết su vui gu, đa vui nhẹ nãy cana luôn, nãy đi ăn gu, mía xua phía, lì miu lì gu, bông bì đó, hoa đấy không, đa yếu su bông hoa tím miu, nãy su bông hoa lì miu, số đó su bông nhị bên miu đó, ngà miu ở đó cũng vậy, ôi chừng đó khán năng ngã ba, đi lục mà đa gia gia đấy mà, ở đó cũng miết soạn bây giờ, tham ác thì cái số đó ba cũng biểu ra rồi, để ăn chén này bao cũng số đó ba cũng biểu ra rồi, đi bao hoa đến đi bao chén nào cũng nhà này số đấy bao cũng số đó, bây giờ bao cũng miêu cũng biểu ra rồi, số đấy mi cũng nên bắt được bì rồi, đi cái khán năng ngã ba này cái bì rồi miết soạn bây giờ xin bia, tại trong khán năng ngã ba của chén u soạn ôi chừng đó chém những cái khoe chén bì rồi biểu ra đấy bọn nó. Nhà sư phụ ấy học sinh này mà rồi, nó dùng cái khăn nào để miêu hóa đấy, bây giờ người này khăn nào, tiền nhà khăn nào, tiền khai khăn nào, vui nhà này khăn nào, nó khu chiến gì của nhà sư phụ cái đó, xí xì lê xì hóa đấy, không, không là, ở đó bây giờ bọn tôi còn đồ đi mà rồi, chúng tôi đã lâu rồi đi đấy, biểu gì mới bọn nó, ở đó tham cái thi cả rồi đó, bây giờ bao gồm nhiều cái biểu ra đồng số yên đấy, chỉ khu biểu cái đấy, đi khăn nào ngã ba cái bỏ mà, nãy bây giờ, nãy bây giờ ya, nhìn vui vô ya. Nà văn nè, vui ra gà ya, tâm mê chen kiên vô ya. Nà văn tô, ni rô ra ya, châu nhìn tòa vô ya. Bên chết đó. Đông chè, nè vi ra ya, vui ra gà ya, ni rô ra ya. Thì khá nà ngá vã ya bò mà, nhìn vui tòa vô ở đuệ. Thì á sẽ gà vô bió đấy. Thì khá nà ngá vã ya bò mà, tâm mê mô chen kiên tòa vô ở đuệ. Thì sẽ gà vô bió đấy. Thì khá nà ngá bà châu sống tòa bộ ở đuôi tìa ra gà gù bió đấy. Ở đó lúc bió mê xuống ấy, ở đây bố gù hà tâm ác thị gà vế đấy. Ồ. Nó bây giờ bọn tôi đưa vọng đồ. Nhà sọ bây giờ, ta ở đi lên xin xin lên lên mê bió lại đấy bọn nó. Khá nà ngá bà yếp bò mà, nhìn nguy bù yàn tìa hò đấy. Khá nà ngá bà yếp bò mà, xuân mê mù kiên bù yàn tìa hò đấy. Thì khá nà ngá bà châu sống tòa bộ ở đuôi tìa hò đấy. Tù hò đấy tìa yếp dìu yếp gà đá vế. Thì khả năng áo vãi ấy, ồ, tập áo vãi ấy, giáo này của biểu mẹ xử lý xí, nhìn nguy đấy xử lạc áo đá lô lô phía lạc mà. Sự giá bà dù, bí tập áo tựa vãng đô, thì khả năng áo vãi này bất tập bí rô, khả năng áo vãi hả, dù bếp xí đi, vui đàn áo bếp xí phía, tên nhà tên khả ra, vui nhìn bếp xí phía bó nó. Bế khả năng bếp xí phía, mà đi mê rẽ ní xa thật vô, à cao mà hô đ nó số mấy nhà mà bay mà này nè nó đã được bộ phim đề xuất ra rồi, ta mà xem ra được đề mà mang gần gần tí được đề nhân sĩ đẹp bộ cổ này lắc hẳn ra ra đấy không, hiểu là, ở đây anh ấy sao đâu có anh đã, thì khi nào ấy được bộ tập vào lắc hẳn ra rồi, miễn ao chỉ mê số lô gì, những người đấy được bộ xuất ra thì đã bộ phim đề rồi, ở đó khi nào ấy được bộ phim đề anh ấy sao đâu có anh đã rồi, thế ao miễn ao tí ao biểu biểu mê số lô gì. Thà khả năng áp áo của nhìn nguy ổn bió đế lụ mà số này mô là số này đấy khả năng áp áo bó mà ấn lụ ấn ý xa đô khá ấn đá lạc khả năng áp áo của tí lụ miền lụ nhìn nguy và miá bí số rô mà
วิราคะยะဆိုတဲ့တမက်မောမှုကင်းတယ်ဆိုတဲ့သဘောဟာဖြစ်လာမယ်ပေါ့တခါတော့အဓိကမဲ့ညာကိုရည်စိုးပြီးတော့ပြောတာနော်နိရောဓာယဆိုတာကတော့ချုပ်ငြိမ်းသွားတဲ့သဘောသူကတော့အထုတ်အထိတ်လို့ပြောကြပါဆိုနော်ခန္ဓာ၅ပါးဒုက္ခတွေချုပ်သွားတဲ့သဘောဟုတ်လားအဲ့ဒါလို့ဝိราคะယะနိရောဓာယဟင်နေပြီးတာယဝိราคะယะနိရောဓာယညီငွေဖို့အတွက်တမက်မောခြင်းကင်းဖို့အတွက်ချုပ်ငြိမ်းဖို့အတွက်ပြောခဲ့မယ်ဆိ
bỏ nó thì đó đi cái này uza bi bi rồi mà gặp vào trong chỗ đó tâm du tâm bồ đề nó bồ đề chân tông này bồ câu à lúc đó ra đi ra cô ba à liều soi chân này chân cô chân tông này yêu lệ chỗ đấy mê con này phi ó ở đó cô lấy về miếng soi phải gặp bồ đề phi lấy chỗ đó thì yêu vui đến nào tên nhà tên khai ra vui nhà lỗ chỗ đấy khả năng ngã vào bồ ma nhìn người vô nhà ở đó chân tông này nó nếu vi ra ya nhìn người vô nhà đó chân tông này vi ra ga ya tâm mình mới chân kiến toàn bộ ở đó chân này ni ra ra ya chủ nhân toàn bộ ở đó chân mới số lô gì ấy ở đó ha tâm anh lu tâm bồ đề bà na để anh chân này bồ cúi đấy ho nó để cái mà được chân đâu đi cả tổ chức cha để phi lý bỏ nó chú bé khăn áo vui nên khăn áo tên nhà khăn áo tên khai khăn áo vui nhà này khăn áo anh ấy chụp vô anh nó đi cô gạo nhì này đi cô gạo nhì cô mì bì rồi phi này nè nè nhà đi lu soi nhà vào chụp hậu là đa ý ở bờ mà nhìn người vô đuôi chém mày số lô gì ấy đa ý ở bờ mà tâm mày mồm mồm kiến toàn bộ đuôi chém mày số lô gì ấy đa châu sông toàn bộ đuôi chém mày số lô gì ấy đi nè bảo gì đâu đi châu sông này số ra cả nó yếu đi châu sông đó đấy, vui đến nào tiền nhà tiền khai ra vui nhìn đấy châu sông đó đấy, số ra cả. Thì yếu vui đến nào tiền nhà tiền khai ra vui nhìn ấy bỏ mà, tâm bên mua tiền lỗ số đấy, tên là lô ba san na ra cả, châu nhìn nhìn ngủ gì vậy đó? Nhà soạn bây giờ họ đặt ra tốt đàn được bao nhiêu đấy cả? Số cổ châu hoàng chi nhà mày, số cổ bê nhà mày, số cổ bê nhà mày số ra ba biểu ra luôn số gì nè? Số ấy bỏ mà, mình mua đấy số là nè, tên là lô ba của bê nhà mày lô biểu ra đấy. Bà bố đồng số đó, chú ý bố mà số lần mình mua để nào lo bà cụ bê lô xin, là chú cụ lấy bê bì tham chỉ để lô, đó là mình xóa phía họ đó, nó, thế cái đang ở đó đi, chú vừa đến nào tên nhà tên khai ra vui nhiên số đó, đâu khai đâu đâu khai ghê lô, nào lấy thay cho nhà mao, đó ở trên đó, thế nào được cụ lấy gì đấy, chú vừa đến nào tên nhà tên khai ra vui nhiên ở bố mà, miền núi này ra để bố cụ, nơi đây này ra để bố cụ đi ha, đâu khai cụ nơi đây đàn này, chú chú bê lô, nhà xóa phía họ đó. Chú cô nít đây chén đi, đâu khác cô nít đây chén bể đấy. Đâu khác cô nít đây nít đó bố cô gì, đâu khác cả mình lâm nhau này mướt đấy. Hổ chú chú đi nó. Đâu khác cô quan nít đây nít đó, đâu khác này cô này cả, mà quay mà quay miệt ra chú chú xin đi đâu. Cô quan nít đây nít đâu. Hầu là, ở đâu vậy? Vui đến nào cô nít đây đẹp bố cô à, đâu khác cô nít đây đàn này chú chú vậy. Đâu khác cô nít đây đó bố cô gì, đâu khác cả mình lâm nhau này. Đâu đâu khác bao giờ ông phiền lên luôn mấy nhỉ? Đâu khác thì cô nít đây nít luôn, cô đâu khác cả phiền nữa. Đó cô quan thế nào cả, đi khăn nào cả để cha, đâu khăn cả để cha lột thế này đâu. Thế cái đó cả khăn nào cả để cha, đâu khăn cả để cha, mà họ khăn nào đi bên này, đâu khăn đi bên này khăn nào biết này, hiểu hả? Đã có nào lấy vô bảo bảo được, biết đâu bảo được vào đâu, chú sao ăn thua mấy số lô tiền, thà để ăn chén nào, hiểu là khăn nào ấy bảo mà, năm bảy để nhìn người vô được chén à bé, khăn nào ấy bảo mà tâm mình mơ vô kiến vô được chén à bé, đi khăn nào châu sông đoan vô được chén à bé. Thì khả năng châu sống toàn bộ số đạo của nền lý biểu này. Hậu là, khả năng châu phố số đạo, khả năng yếp bộ mà số lâm mềm mô rệt mũ riêng tế xa tên là lô bà châu mà khả năng châu mẹo. Hậu yếp là vậy. Ê, ở đâu dân đồ đi nè mà. Nế vi ra ya nhìn nguyên bộ, vi ra ga ya tâm mềm mô mù kiên bộ, ni rõ ra ya châu sống bộ số yên, bà lô chiên tông yà mê lê. Nó, bà lô chiên tông yà mà lê lô mê yên. Lô yê dâu nè, xin lê dâu, thí mì dâu biểu à yên nó. Tadi kita bawa naga buat macam ni apa? Tadi kita di dalam malam ni ni mana ni? Cuaca atau macam solusi yang kanaya bawa nyingui le tu ko? Kanaya bawa macam macam mungkin le tu ko? Di kanan duka ji cuaca tuan le tu ko dia tidak apa sila apa? Tadi kita di atas sudah lepas pita bawa tu orang tu alam jin di taja bidau. Tadi kita alam sudah balai lu meyeh. Di kana mampir boni re dua wadaya re gopsi daim si daim dari uci biro titi ni awang cuza atau de elok, no? Di kalau maru uci noye kana ma
ဖြစ်เสียအကြောင်းရှိလို့တလဲဆက်ဖြစ်ပေါ်ဖြစ်ပေါ်နေကြတဲ့ရုပ်တဲ့အနန္တသဘာဝတရားတွေမျိုးစုံဖြစ်နေကြတာမရှိဘူးလားဗျရှိတယ်နော်နည်းနည်းလေးချေပြောရမယ်ဆိုရင်တော့မြင်ခြင်းကြားခြင်းနံခြင်းစားခြင်းထိခြင်းတွေ့ခြင်းဆိုတဲ့ဒီ၆အုပ်စုနဲ့ပတ်သက်တဲ့သဘာဝတရားဗျဒါခန္ဓာရှုတော့ငါကြည့်ရင်ငါမျိုးဟုတ်လားနော်တွားတာအယုံတိုက်ဆိုင်မှုဝိညာဉ်တွေပေါ်မှုဒီအာယတနာတွေဓာတ
ตุยาสุบิรอเปียวเมย์สนอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีอยู่ไอ้ที่พิเศษปอนี่เนี่ยตบาวันเดียร์ดีกว่าพิเศษได้พิเศษได้บุอุลุไม่ใช่เวเนี่ยพิเศษชัดดีมาลุเพเนี่ยนุบเบจัดดีมาลุเพเนี่ยอามาอันใดลีไอ้สิ่งใดลีพิเศษนี่เรื่องใดลีที่ดีเนี่ยเอาจูดายาเป้กูอยากพิมพ์จังเลยมุมบ่ายเอาพิเศษนี่เรื่องใดลีที่เอาจูดายาไม่ยูยูเลยเอาละไอ้ตัวที่พิจารณาบ่าวนะกูพ่อแม่เมย์สุลุยเชียที่ขนาดเยอะพอมา ที่อยู่ด้านนั้นที่เอ๋อมายิงวิเดชุเรตบ่าวว่าที่นี่อาเช่นในปีนั้นเนี่ยสุราโปลาเมบ่วิรากาสุเรเมมมุกินเดชุเรเมญญาสุราพิบโปลาเมบ่วนี่รอดายาที่ดูข้าดิชุดตัวเดชุราพิบโปลาเมบ่วถ้าอย่างที่พิธามบ่าวนะกูพ่อแม่ยิ่งเช่นที่ขนาดงามเย่โปมายิงวิบุแต่เมมมุกินบุชูซงบุสุบิโรจิเมสุลุชีเอ ดาหาธรรมานุธรรมปฏิปันนะเดียเจเนปกุบาลเลยพอมานามเลยยามชีวุโนเอ๋ตระกูลดุริยามีกงเย่อพิเศษบ่เนาะเราดุริยามีกงเลยเสบีโรตัวจะองค์สุเราไปมาอุจินโนดุริยามีกงเย่อพิเศษอ่ะถ้าอกูพิจิเมตุดังลีริโอเทบีโรพิโอุมาบ่เอาละเราล้อเจอเราอุจินโนดุริยามีกงเย่อพิเศษเสบีโรนาจิยาเนาะเราดุริยามีกงอ่ะเดียธรรมานิบานาปัตตะ มีหม้อบ่าวในเป็นเลยในบ้านฉันน่ะกูจะได้ดูเลยดีบีมาอย่ามาหม้อแล้วดีบ่าวเด็กกูเป็นในบ้านฉันน่ะกูถ้าในบ้านแม่ลูกถูกกันนั่นน่ะตีจ้าจ้าตีบีโร่ในบ้านฉันน่ะกูดูยามเอ๋บ่ลูกจะได้ปกุศลไปลูกปกุมีกูพิจารณาดูเนี่ยไอ้ดิแม่ยังพิจารณาเนี่ยสอบพิจารณาลูกพิจารณาดูที่ขนาดงาบ้านเนี่ยไปกันบีโร่พิจารณาแล้วที่ขนาดงาบ้านเนี่ยบ่มายิงวิบีโร่ แต่แม่โมจิเองเก็บบีโร่เนาะชูซงยิ่งเพี้ยนชูซงบีโร่เนาะกิเลสตาเดียร์เด็กันนี่ลุ่มยาวตัววิชลุ่ยเสียไอ้ดิปกุฮะเดี๋ยวถ้าดราม่าในบ้านน่ะปัตตาเนี่ยมาบ่าวในเป็นเลยในบ้านฉันน่ะกูอยากได้ปกุลุสุยาเมย์เลยอ๋อตัวจ้าโรสุดท้ายยี่เจ้าท้าบีโร่จริงตรงเนี่ยได้ยิ่งวิเดตบริพิเศษแต่แม่โมบุกินเนี่ยสุดเดตบริพิเศษชูซงเนี่ยตบริพิเศษบีโร่สิกากิเลสตากันนี่ลุ่มยาวตัวเลยเด็ก ที่เอ็ดดูนงนี่เราโปล่าเนี่ยบ่เนาะกิเลสตากันเนี่ยที่สิกิเลสมาพิจารณาลุ่มยาวตัวเลยเด็กเอาละเอ็ดดูลุ่มยาวตัวจริงดีเป็นเลยเอ็ดดิบอกว่าดีบ่ว่าในเป็นเลยเนี่ยในบ้านฉันน่ะกูจะตัวเด็กปกุลุสวยงามเลยเด็กถ้าอยู่อยู่เลยเปล่าได้ทีนี้มาอุจินุเนี่ยสวาบิยาหัวได้เลยลงที่ยามาลีเนี่ยเข็คเข็ดที่กัมพีระดัมบันเนี่ยเนี่ยเดียร์สุราละสาบิโกพัชยูมีเนี่ย เจ้าได้ยูมีเนี่ยน้าท้องได้ยูมีเนี่ยตุยได้ยูมีเนี่ยจะช่วยอะไรกันน้ำอะไรไหนบ่เอาละแต่แกกูกูได้ยูซ่าอัดทุจิมาอัดทุจิโร่เลยเว้กูดีท่าตลอดเลยเว้ตีเมย์บ่อัดทุยิมเช่นอัดทุยิโน่กงตีมาเว้ลูอ๋อดีลูเลยเว้ไม่ดีเด็กเกี่ยมาตีเลยเมย์ลูรับเปลี่ยวลูไม่อะไรบ่เนาะตีเด็กเสียงกูยาวอ๋อเจ้าลูแต่แกตีวิชลุ่ยเช่นเนาะดูฮะแต่แกตีเด็กปกุพิจตัว ดับย้อนยังไงวะน้าท้องนี่ยูมีอันเพียงเส้นตายูมีอันเพียงน้ำอะไรในเนี่ยยาดียาสวาชีเดชุระเล่เล่เวตบบ่าวยามะก่อนเนาะแต่เอาจริงๆดีเนี่ยมาเลยเลยพี่ว่าเมื่อส่วนเราเมียนพูนยาลุในบ้านฉันน่ะกูเมียมาพิวอะไรที่สาลีว่ากูทุ่นปีโรตีตัวอะไรชุระปกุฮะเมียมาบ่าวในเป็นเนี่ยในบ้านฉันน่ะกูยาเรปกุที่มาเราเมียสวาพิยากะขณะงาวายะปอมายิงเวรสิเดพิบีโรแต่แม่มามุกินเนี่ยตบบ่ได้พิบีโรชูซงบีโร เนาะสิฮะกิเลสตากันลุ่มยาวตัววิชลุ่ยเสียไอ้ที่บอกว่าที่บอกว่ามาเวนี่บ้านฉันน่ะกูอยากได้ปกุลุ่มอะไรลุ่มยาวสวาพยามพิวานะแล้วไปแต่บางตัวเราดูเด็กนี่เนี่ยธรรมกิจการสุราบางกูพิจารณาดูสุรากูที่ชูดังแล้วที่ดูดังงานนี่จีมีอะไรชูดังที่กูไม่อยากพูดแล้วเนี่ยอยากเนาะขณะงาวายะปอมายิงเวรเดบอแม่มามุกินเดบอแล้วชูซงเดบอ
ဒါရီဖြစ်ဖို့အတွက်ပြောမယ်ဆိုရင်ဒါဓမ္မကတိကနောက်ဓမ္မနုဓမ္မပရိပန္နတရားကျင့်နေဆိုတာခန္ဓာ၅ပါးရဲ့ပုံမှာညီငွေဖို့တမေမောမှုကင်းဖို့ချုပ်ဆုံးဖို့ဆိုပြီးတော့ကျင့်မယ်ဆိုရင်အဓိပ္ပာယ်ဘာဝနာကိုပွားများမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါဓမ္မနုဓမ္မပရိပန္နသူတော်ကောင်းတရားအားလေယောစွာကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟုတ်လားနောက်ဆုံးဒီလိုကျင့်သုံးရင်ဖြင့် ညီငွေတဲ့သဘောတမေမမှုကင်းတဲ့သဘောချုပ်ဆုံးတဲ့သဘောတွေဖြစ်ပြီးတော့စိတ်ဟာကိလေသာကလွတ်မြောက်သွားပြီဆိုရင်တော့ဒီဘဝဗျာပဲနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့မိဂုံ၃ချက်ရဲ့အဖြေပေါ့နော်အေးအဲ့တော့ဥစဉ်ကဘာဆက်ပြီးတော့ပြောခြင်းတုံးဆိုတော့ခန္ဓာ၅ပါးရဲ့ပေါ်မှာညီငွေတဲ့သဘောဖြစ်ဖို့တမေမမှုကင်းတဲ့သဘောဖြစ်ဖို့ချုပ်ဆုံးတဲ့သဘောတွေဖြစ်ဖို့
ဒီကနေ့ဘုရားကသံယုတ်ပါဠိတော်မှာမတန်တင်ထားတာရှိတယ်အဲ့ဒီတုတ်တန်လေးကိုပြောခြင်းတယ်ခါတဘာမြတ်စွာဘုရားနော်အယုဇံမြို့ခင်ငါမြေကံပြီးမှာမြတ်စွာဘုရားတရင်သုံးနေတယ်ဒါခင်ငါမြေပြီးမှာပဲမြတ်စွာဘုရားရှိနေတယ်သဘောပါပဲဒါယဟန်တန်ခါကလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားကိုချမ်းရံပြီးတော့ရှိနေတယ်ဗောအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကယဟန်နေကို ချက်သားတို့ဟောဒီခင်ကမြစ်လျှောက်နော်ရေမြုပ်တုံးကြီးတစ်ခုရေသီးရေလာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့မျောလာတယ်ဆိုကြပါစို့အဲ့ဒီမျောပြီးတော့ရေမြုပ်တုံးကြီးကတော့တနေရာရာရောက်တော့တစ်ခုနဲ့ညှိပြီးတော့ဘဝရေတရားလဲကြတော့ရေမြုပ်တုံးကြီးကတင်းနေတယ်ဗောအဲ့ဒါကိုမျက်စိအမြင်ရှိတဲ့ယောက်ျားတယောက်ကဒီရေမြုပ်တုံးကြီးကိုထိုင်းပြီးတော့ကြည့်မယ်ဗောကြည့်တဲ့နေရာမှာသူကစားထဲမှာပြောထားတာကဒဇိမ့်ဇိမ့
hầu là sinh viên này thì time bây giờ chỉ ở đây ám sinh chỉ đấy đấy, họ đi lối này bán đấy, ở đây ám sinh chỉ đấy, số đó là mầm mầm gang gang nào lên mu này chỉ đấy, sẽ gửi nhà này mà bảo, nó ở đây ám sinh chỉ đấy, để sinh sinh chỉ đấy, ý ý gì thì time bây giờ chỉ đấy, anh lối chỉ mấy số lối gì, ờ đi gì mà đâu nhỉ, bà má đâu mà nguyện này hà gì về, à tôi xin thêm mà mầm mầm gang gang miếng làm này bọn nó, đi gì mà đâu nhỉ, bà má đâu mà nguyện này hà về. Bà đâm bố mà mấy chị đấy à gì về, lạc hà gì về lo biểu đạt bà về, hiểu là biểu đạt biểu đi đúng rồi, bà anh em mà mấy chị đấy à về, nó bà đấy mà đi đấy mà khai mà đi nữa, bà mà mấy chị đấy à gì về lo, tu mà mang gang gang ti cố ti mê đấy, hiểu đã bảo ti đi cha cha chi chi gì miêu sửa bà lấy lo mê nhé, bố bảo ti đi để suy nữa về đi, nó sắp làm miêu đi bà đi ti đi cha chi bảo nó, bố bảo ti ti đi để suy nữa. Đâu chứ đâu gì đấy mà gì thì gì là chẳng gì miêu điệp chứ để cho ra cả nó gì đấy mà bà đấy anh chị chị chơi đi nè đi ra tay an nè lâu lâu để khám mà bố ông đi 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 cả lấy chiếc đấy hàm chiếc là đấy bố chiếc em chiếc nè nó chiếc em chiếc đấy hàm đi đi cả lấy tập phong này tụa quẹt biển này đi đi chơi chơi lối xiên bố ông đi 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 cả lấy quẹt biển này đấy khu vực hàm chiếc đấy hàm lấy chiếc này đấy lấy chiếc đấy cả lấy chi này đó đã chỉ cả bông mà biết chi rồi yêu đi rồi bông mà biết phụ rồi thế này à đấy bố tôi đó đi đi cha cha chỉ lại đó, biết được hàng biết này đó, biết được hàng biết này đó, ta chỉ miêu yết bảo hoàng, hiểu là, ở đó về ujen đó, đi du bách khăn à, nó du đi su uy số ra, ở miêu đâu nhỉ này du đi, miêu sao vậy ạ, nó chỉ miêu cố đi đi cha cha thay chỉ lo, ba anh em mà xí để già về, ba má đâu mà già để già về, nó ba đàn bố mà xí để lạc hà về lo, ở đó miên đó lo, đi du bách khăn à, cô lấy về để zing zing chỉ mê đấy, hả? Nó ở đây âm sinh chi mê tu cố ý ý gì gì nà lấy ông chú ta mê số lối gì tu hà lấy về gì miêu cố chi bì đó bà má đâu mà cha lấy già gì về lo miền này bố cố đi vào lo tu hà lấy về ở đây em miêu cố già này nè hiểu là ở đây mà làm nhớ soạn bây giờ chú đi anh em bận tập bì đó đi đà nẵng đam bì số bận đó nó ở đây nãy gặp số bận chú tập bảo vợ hiểu là chú nhà này tập bảo miền miền này tập bảo away the ball, need the ball, agenda the ball, new the ball. Nó đi lo dục đi ăn đi, nó bắt được bia mía xong bia hoa vậy. Ta uzi ngà đó, chén chục lì về bia bia này bọn nó. Nó để cái làm đó uzi nó như khăn mà đi dùng nên bắt được bia đó, để zin zin, e e c d, để đi tham bia đó, chỉ để phô lô này bọn. Nó khăn mà chúng ta vào vào đi xong ra, nó nãy lên rồi đó, uzi bia mía xong nó, nó chỉ cái mahabuji lì vào bọn nó.
Bởi vì ở bộ tí dô và dô. Hậu là tí yếu tập hòa. Đi mà hạ bộ chí lý bá gỗ chí khám bí rô. Sự tí á lý sổ là gà tí sông thả rào. Rồi đi nè mạo chân rô. Xin yá hú là gỗ bió rê. Sẽ gà lý nè. Nó thê bí rô. Sắc sắc bí rô. Tuy dì á lý bió yên lê. Kao mê lô thê mạ. Yá sọ bí á gà xin yá hú là gỗ bá bió thả rông sổ rô. Yá hú là á lý. Tí khá nà mạm chân lý rê. Nhi đất sổ rán xí rô. Bất thơ vui bó nó. Eri mi đất hà lê mi đất phê rê. Bên mẹ mạm chân lý rê. Bất thơ vui đất sổ rán xí rê rê. Eri là mi đất phê rê. Eri isa đa mi đất nè. Bahi đa mi đất hà. Mi đất chân đu đu vệ rê. Hò. Nó đi mi nè. Bên mẹ gà mi nè. Đu đu vệ. Tí nè mà bố bí rô nà lê ông bí hoa yên. Ta dùng được khu thông nhà của cái này mẹ xử lưu chuyện. Chân đàn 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 ပြရမယ်ပေါ့အဲ့ဒါလိုပဲဒကာမတို့ဦးနှုတ်ရခန္ဓာကိုလည်းပဲကိုင်းကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မာကြောတဲ့သဘောသုံးဖို့ခက်ထန်တဲ့သဘောကြမ်းထန်တဲ့သဘောသုံးဖို့နှုံညံ့တဲ့သဘောဤတဲ့သဘောပြော့တဲ့သဘောဒါပထဝီတည်းရဲ့လက္ခဏာတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုမသိနိုင်ဘူးလားသိနိုင်တယ်ပါတူတော့အမှမတူဘူးဒါကသဘောလက္ခဏာအပြင်ပြောတာပေါ့မသိချာချာစဉ်းစားကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းပဲဒီသုတ်တန်ရဲ
Thì thầm bó tông ngu châu đoà vi chú đà nè. Đàm như dì bò mà mà lâu mà xìa. Nó đi đánh nì rõ rà vẹo. Hâu là. Đà bà tò tát đà bà đi gà xa lê mà mà tì rõ. Hâu đàm hâu là. Ở đó bình mẹ mà xì đẹp mì nè. Thì mà xì đẹp mì hả. Đù đù vẹo. Ở đó lùi bình mẹ mà dì đế xì nì đế. Hâu là. Ở đó lùi đà gà mà rù yên uya khanda gù rè mà lê vẹ. Xì đẹp đi hả. Bình mẹ mà xì nì đế dì đế lù. Xì xì nì rà vẹo đi. Hầu là bây giờ mà xí đấy, gì đấy, mà gì đấy, số đó cả, xí xí này tập vào, chú xí đấy tập vào, xí đấy luôn, mà biểu quế đó, ông phu xí đó đấy tập vào cái gì đấy, vậy xong anh ta đi, đi này mà gì đấy, số đó cả, đó cả, tu à, cái nhà huynh nhân nó tiêu luôn mấy nhà, nó tu à cái nhà huynh nhân nó tiêu luôn mấy nhà, nó cái nhà huynh nhân nó tiêu luôn nhà đó cả, bắt thui vậy, vay vay vậy, tiêu vậy, bắt tiêu luôn nhà, nó lì đấy, số đấy thóc vào đấy tập vào, lúc xí đấy tập vào, đã đi này này. Nó đi dô số đẹp bù đẹp bò, y đẹp bò, đá gà đi cùi yá kaya yi nè tì nài nè. Sì đá gà rò tù gà, nhé nè gù bè tù gà tì nài nào. Hâu là, ở đó bèo nhìn nà gà, tì dô tà bà vò rì gò, tìp sì bì nè nà lì gò, chú zà yà mè gò. Đá gà đá bò gà rò tù gà, bù bì rò lì nè đẹp bò xì rè. Tù rù gò mẹ sò bè gà nà lì lùi gò, gò thà tà rì nè, sù ạ bùng lì rì lù bì rò, tù yà sù bì rò hò rà lì xì rè gò. Nó xa mê mùi nhìn chê tì lê tì tòa a dì a tà a chò a yô yô đen chê tì a nhô nà lông a tê a mì a bì a sô u mà u tì a sà tì a sà hò o nào sù bì rò. Nó bà thùy tà lông kê tè kô thà tà nà xê nha xoá bè hò rà xì. Chà nà thà tì lê bà rà bè tù tò lông kê rà gù hò rà. Tì jì tà lì bì tùy chùy a sì gà mìa yì a sì jì tà tùy nà a sì jì ngè sù bì rò. A bò tà lông kê tè kô thà tà sà nà khù. Hâu là. Nà u nhìn tò lì tà gù chà rò. Chào mưu, mì đá gô chá rô, lì mưu. Nó đúng là nó khu thả thả mạ kà rô, lì thả nó khu thả thả mạ chế thoa rô. Ở đây lùm nhá xóa phía, đá chí lì bà nè, vui văn bì rô, khó rà rì xì rô. Nó đá khẽ đá khẽ đá khá rô, mà rô ưu nhìn nè, xây nè tì yà mạ gà, giúp thất thả bà hoa lì rì xù rà gà, thả bò lì rì bò nó. Tùa lần nè, kàng bìa lù yà rì ạ, mà hò. Ở đây thả bò lì rì bò gò gà, thả đi nhà bìa nhà nè, xay bì rô, cô nào đó nghe xem yêu đông nhi của thái bì đó chỉ để bốc cổ miêu lù về, ta lại về, ta mua mới chỉ để ta bỏ, nó chỉ niệm nhà làm chỉ để ta bỏ, bà má đâu mới trả để ta bỏ nhà là về lù, ấy đi em nhiều tu ya mê đệ, ta yêu bé khăn này bắt đầu bì đó nhớ soạn phải học biểu chiết bỏ, nó yêu bé khăn nào số đó xem yêu đông này đủ đấy bỏ, phi nam phi nữ bà má ru bà, yêu đệ á số đó xem yêu đông nhi này đủ đấy đấy. Nào ưu dịnh đồ đủ đi nhạc vui đánh khả ta. Ở đó gồm chạm nhạc xóa phía bởi lù hộp nhạc đồng số đó. Phê nà bê nù bà mà rù bà. Vui đánh nà bốc phù lù bà mà. Vui đánh nà số đề khả ta chế tà bà hoa đi nhạc đó. Dì bùa mẹ nè đủ đề. Ở đây dì bùa gồ lê bè mẹ xóa phía gà. Thên xa ông bà lù bà mẹ đồng số đó. Thu gia bà dù. Mù rì bà mẹ nhòa rè mù yà rì mà. No? Mù rì gà đá yà thà rò. Cô xì mà dì bì nhì bì nè. Ở đó mù bà đi gà xe bì rò chà chà nì rò. Ở đây dì bình mô mà về mô bào cử lý thì chả là ra vô chóng biểu bí rô. Dì bọc cử lý thì hả quên ngân nê, quên ngân nê, quên ngân nê, quên ngân nê, bố là ra xì rô. Ở đây cô gà, nó,
mô mày nhòa đây này à chỉ thấy cái niệm bi đó thế giới mình mà cha này thế tên này mà cha này thế nó chỉ biết mà thiên này thế ở đây chỉ có cái gì đó cô mô luôn này này cái này thay bi đó chỉ này đó ở đây chỉ này luôn xin này ở đây đi cái vay ngân này bỏ lại này bi đó mới xí đó nấu thêm bún bò cái cha là đó vay ngân này bỏ lại cái này mới xí đó vậy ở đây là cô chỉ này về ở đây bố cô à ở đây là về chỉ này hà về đây là về đâu mà cha này hà về đây là về tam bố mới xí này hà về luôn thì lúc bỏ là để chi ni li ha, tam bố xí để lúc lấy biểu lúc mía u, anh xí để lúc lấy biểu lúc mía u, đông cha để lúc lấy biểu lúc mía, ông sao tụi anh bỏ bi đó, biểu đoạ, bỏ bi đó biểu đoạ cái mía, bỏ là cái mía về biểu đoạ đấy không, hiểu là, ở đây chỉ bỏ mía ha, bỏ bi đó biểu đoạ đấy luôn, nó chẳng là chuyện số đấy, vui đến nào đấy à, sinh nhật chuyện số đấy vui đến nào đấy à, nó chẳng là đại lễ mà thiên sát sinh nhật đại lễ mà thiên sát đấy, lễ lễ tam bảo guru đi tìm bộ mà lười đấy, ubi khai đấy à, lười đóng biểu diễn đấy, u sinh ngà hậu là, tam bảo guru đi tìm bộ mà lười vào ubi khai người nào xơ ra, ông sao đua thêm mà mình thiên sa về u, nhà đó bây giờ các mày u sinh đâu, nó đi lại mi ra đi đấy cả, chân đại diện sinh diện của về tìm nhà ra đấy, tham mấy cái này cái phía đó cả, bảo mà ubi khai người nào, phía nhà zoom lô, lấy đi số phía gì cả, lô nhân chỉ để tôi cho, ờ lô, nó chỉ đáp biểu số cái đó xí đấy u, đi cha sinh đại diện đó làm mà đấy. Ở chân đại diện sinh diện thiên sa để vui nào xơ ra cả chú cha lâu đàm chết đạo mà nhà đó áp sinh alo chân đại là mà hậu sinh diện để lưu lại biểu lưu miêu đi đại mình đi đi ra vào vậy hậu là ở đó vào để lưu miêu ấy ubi khai vui nào vậy ở đó đi niệm mà ujien đồ đi đu khai ubi khai xơ để vui nào để ya này bắt được biểu miêu xơ phía cả đi khăn san chết đi ha bồi anh chị em đó chân đại là lưu biểu ở đây sinh diện để lưu biểu ở đây lẽ là lúc biểu ở đây đam mà mà đấy mà mà mua mua, tôi đó nên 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 chỉ mới suy nghĩ, cha na ra lại về phía bờ là bì rồi biểu đồ ấy, sinh nhật ra lại về phía bờ là bì rồi biểu đồ ấy, lẽ là xưa ra lại về tôi lại về phía bờ là bì rồi biểu đồ ấy, phía bờ là bì rồi mà xí rồi ra trên già rồi bắt đầu nề đấy, ở lúc về uzen đôi chỉ biết mua mà mua gì mua bao gì xin nhau, ở vay người đi thiên là đấy, ở vay quên đi đi lấy về phía phía chỉ về phía phía, lắc lư về phía phía, đi ra đó rồi quen cái này thêm bì rồi, quen cái này thêm bì rồi, biểu đồ ấy, ở đó đâu mà đủ là, đủ đấy. Ta cho mình xóa phía cái, đi khăn sáng chơi vui đến nào đi lấy về, nó mà đi mía đấy, đối với ông, nó chỉ buồn mía lu, trăm bốn mía đấy thà bỏ, nó đâu mà chia đấy thà bỏ, chỉ đi thà bỏ mía làm chết đi lu, mà mang càng càng đi lại lấy mía đấy. Ta mà cố gắng, ăn ăn xin chỉ đâm phu, ta dính dính chỉ đâm phu đó, lu mía bỏ. Đã gặp tri bị thành địa ngục, chỉ nhớ nể lu, bây giờ phong tử phong lu, uyên lu, nãy trai mà bảo hậu là, đã gặp uyên na địa này bắt được biểu, uyên na khăn này bắt được biểu, miết soạn phía này bị thay đấy, u bám à, phi na bên u bám à, u bám uyên na bố phu u bám à, mười sĩ u bám à, đen nhà đấy, ho, nó đen nhà khăn nào cũng chả rồi, mười sĩ u bám à, số ra cái báo biểu ra rồi số đó, uyên lu nuôi cái mà thiên là đấy, đan lấy cái bộ. Đó đang là số ra cả. Đó khá đề lý ưu dân đồ nếp ưu đế của làm bí đồ chí lại nhé. Ô xí mà xí nì thêm nhìn nguyên ngà tôn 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 nèm xí nì ra lý đi xí đi. Ồ, xá rẽ mà dì thả ra cả rồi. Mà dì viên dì lù thên á ra mưu bộ. Đó nì yé xí nhọc. Hậu là, đó khá lê vè ưu dân đồ. Áo gà dì gù yên nguyên nè. Áo bà gà bú nì đế xí nhọc. Đó khá rõ ưu dân con ngông miền bú đế. Thế cái cô uzen ở đâu chỉ biết nhìn lô thiên à, hôm qua xin đi để tiếp bên này giấy địa bàn thiên này đâu, ở đâu uzen à, nếu có đúng là tôn lì lì của bên đan lây à lô xí thế mà ở lô mất đó, nào chỉ biết ông hát được khám mà mình miếng bù bả bù, chỉ biết mua bên này chỉ biết xin đi đâu, thế mà ở đây được khá rồi miếng đó, ở đó đó thu sơn à về, hô thế cái chỉ biết gì cô bé ngát đan lây lô thiên đi làm gì vú lô, xin à, nào đó đi đi cha cha chỉ đó, chỉ biết mình xí vào, nó đan lây anh nói anh ở nhà con này tao vào đây rồi, cái ấy đi đan lần này tour đi để tiền nhà xơ ra, nó mà đam mưu đi xơ ra, thì cái đang ở đó bán này tour, nó đan lần này về tour đấy, ấy đi đan lần cô tí tí cha cha chỉ mệt, thế gì gì chỉ mệt rồi, tour này về chỉ đi tao vào, bà má đâu mà chia được tao vào, anh em chỉ được tao vào xơ ra tiền xơ đấy vào, anh lúc về ở trên đó đi mà đam mưu tiền nhà đấy cô, tí tí cha cha tí tí tham bi rồi tí ông chúa tao mới rồi, tour cô này về đam mưu mệt tao vào. Ở đâu mà chả được tao vô, nó chỉ đi tao vô số đó, thiên sa làm mẹo. Tao trong tiền nhà đi ăn vô chả rồi, đang lấy anh để u mà bị đấy. Họ, nó tiền khá ra vô chả rồi, bây giờ u mà bị đúng số đó.
Marisi kubama tenya, then kara gadalu bamale. But then kara diagaro, nabioro ne do it. Eragomiaswa biaga, easy delishim biare, Ludiaga, in some put the lore dwejang, not daga in biro, dorego, teta duasha. Amanan dore dwejang duasha in eh. I think of your vineyard when you go to it, or chola da so be, I think of your vineyard coat. Yen and Jan and tea. Hola. Tito, a boy and G and Dodo Chora, web shown like that, lonely, or Mahola. Tame did the charge at G. G in it, Daha Dodo Mahuda, where so the Pago Qualayo. Qualayin and not a quadia saliga bola, yayo. And then not at the Pago Qualayo. Not at quadia zanga bola, yayo. The cut the Pago Qualayo. Tilune quayen quayen and a Biodunga, Terega Uda and Diddy Leve, General. Very Uda and Liga Leve, the Alonde Yama, Moa Yuan, the Tisamu Mune, Tisantarebo. ตะตุกะติงะเปียวโกโตญีโกจี้เยเนอ๋อบ่มาแลเนมิชิบาล่ะดาจี้ก็แลตะผัดปี้ตะผัดควาๆๆๆตั้วล่ะโกจี้ตั้วอําเพียงตุสิทธิ์เท้มาตําบุเม้เดตะบออฉีนี้ตะบอตုံးมะจะเดตะบอหาเทนชาเลยอ๋อแล้วเวติงคาราเตียรี่โกเนาะสีเดนาโกจี้มะล่ะหุล่ะเอ๊ะแล้วโลเวก้องเดสีเดตึกดีมะก้องเดสีเดตึกดีอะเมียวๆบ่กุโตอากุโตรี่สิบาล่ะหุล่ะเบเตียนโกเวจี้จี้ตุหาอะนิเม้เดตะบอสุล่ะโกตุเยญญะเนมาเทนชาล่ะเบ้ดิ ถ้าจังติงคาระเตียะโกจ้ะรอเมสวะพะยาบาเนอุมาเบ้รอนับโยโดเนอุปมาเบ้รอนาวซงอุญญะโนวิญญาณะขันธาวิญญาณะขันธาจ้ะรอมายูปะเมนสวิญญาณะมายูปะเมนสวิญญาณะวิญญาณะขันธาดิเมญ่แห่ตะมาเนดูเร่เตเวกะหุล่ะเมญ่แห่ตะมากะอုံพวะโซโลชิยสายั่วกะแลเวประสันผิดตัวเร่บ่ အဲ့ဒါကိုတစုံတယောက်ကဒီလူဘလို့လှဲစားသွားတယ်လဲဘလို့လက်ကလှဲလိုက်တယ်လဲဘလို့မျက်စိကိုလှဲစားသွားလဲလို့တည်တည်ချာချာကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါလင်ညာမှုပဲလှဲစားမှုပဲဆိုတာကိုသိနိုင်တယ်ဒါအစစ်အမှန်မဟုတ်ဘူးဆိုတာကတော့သိကြတယ်အစစ်အမှန်ဆိုလို့ရှိရင်မျက်လှဲပြစားနေကြအကြောင်းမရှိဘူးဟုတ်လားစာရွက်ကနေပတ်စံဖြစ်သွားတယ်မြေတိုင်ကလေးကနေရွှေဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ကိုယ့်ဘဝကိုပဲထိုင်လု
ဒီကိုတိဗန်တွေဟုတ်စတဲ့ဗန်တွေမြတ်စွာဘုရားကဒီကိုတိဗန်တွေဟုတ်စတဲ့ဗန်တွေဟုတ်လားမြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒီတိုင်းဥပမာပေးတယ်ဟောဒါကပိဒါပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ ခန္ဓာ၅ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သောတဝံကတရားကျင့်သူဆိုတာကခန္ဓာ၅ပါးရဲ့ပုံမှန်ညီငွေတဲ့သဘောတမဲ့မောခြင်းကင်းတဲ့သဘောချုပ်ငြိမ်းဖို့ရာဆိုတဲ့ဒီရွယ်ချက်၃ခုနဲ့ကျင့်သုံးရင်ဒါတရားကျင့်သူလို့ပြောတာ။ဟုတ်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဒီခန္ဓာ၅ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဥမာပေးပြီးတော့ဟောတာတဲ့ဒီသုဒ္ဓဟာဝိပဿနာတရားကြိုးစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရားကျင့်
ตังคาระก็တော့ငပြောတုံးเนี่ยတူတယ်ဝိညာဉ်ก็တော့မျက်လှဲ့เนี่ยတူတယ်တဲ့ဟုတ်လားဒါကဥစဉ်တို့ဖေနာပိန်တို့ဘာမှတုတ်တန်ရဲ့အနေချုပ်ပေါ့နောက်ထပ်ဥစဉ်ကဒီခဏငါးပါးเนี่ยပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောပြောထားတဲ့တုတ်တန်များစွာတွေကဘုရားကျင့်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်အထောက်အကူပြုနိုင်တဲ့တုတ်တန်တစ်ပုဒ်ထပ်ပြီးတော့ပြောခြင်းနေတယ်ပေါ့နောက်တရားကျင့်သူဆိုတဲ့ပု
ပုပ္ဖဆိုတာပန်းပေါ့နော်ပန်းပွင့်ကလေးတွေအဲ့ဒီထဲမှာတော့ဦးဇင်းတို့ကြာပန်းကိုအဓိကကြီးဝဲပြီးတော့ပြောရအောင်အဲ့ဒီသုတ္တံကိုမြတ်စွာဘုရားကဘယ်လိုဟောတော့ဆိုတော့စပြီးတော့ဟောပုံလေးကစေဝန်သားတွေကောက်တယ်ရဟန်းတို့တဲ့ငါဘုရားဟာလောကကြီးနဲ့ဘယ်တော့ခါကာလကမှာမငင်းခုံမှုတဲ့နော်ငါဘုရားဟာလောကကြီးနဲ့မငင်းခုံမှုတဲ့နာဟံဘိက္ခဝေလောကီနာဝိဝရာမိ ဘိက္ခဝေယံတို့အဟံငါသည်လောကီနာလောကနှင့်ဝါလူသားတွေနှင့်ဝါတတ္တဝါတွေနှင့်နဝိဝရာမိမငြင်းမာဘူးတဲ့။ငါမြတ်စွာဘုရားကလောကကြီးနှင့်လူတွေနှင့်ဘာလဲတော့မငြင်းမှုတဲ့အဲ့ဒီကစဟောတယ်နော်။အေးလောကကြီးကသာလျှင်လောကောဝမေယဝိဝရတိလောကကြီးကသာလျှင်ဝါလူတွေကသာလျှင်
mấy nhà ngã phía của làm bì rồi quên đi nhìn nhà đấy đấy ngã cái lô ba chi này mình nhìn bù lô ba chi cái là ngã của là nhìn nhà là đấy hiểu là ở đây mà sẽ bì rồi ba biểu rồi xin ra đây là cái này không biểu là gì đấy xin ra đây là cái gì nó na bị khôi đâm vào đi cái na si lô ba thì mình quên đi bị khôi nhà nó rồi nó đâm vào đi thế nhà đó bố mẹ đó bố cụ biểu số để bố cụ ha loga thì mình hỏi loga gì mà cái na gì, cái zoom thì nhau đó du nem nhà, na vui rồi đi, nhảy này thì luôn, số này mù đấy, ờ, nó âm anh đi ăn của biểu đấy bao cụ, thì cái mà này tao bảo anh cha này của biểu đấy bao cụ ha, loga gì mà bây giờ này mà nhảy này thì luôn mà hấp hối đấy, ta xin anh đi làm gì mà chịu là, ê, ở đây mình nói về cái mình sĩ bì rồi, ba sĩ bì rồi, biểu biểu nói số rồi, nhà nó đấy, hỏi loga gì mà bên nhà sĩ số đấy bao giờ đấy cả, mấy sĩ vũ lô biểu đấy giờ cô ngã ngã lên về mấy sĩ vũ lô về biểu vào đấy đấy, mà sáng chiều mua số là cô biểu ra nó, hiểu là bên nhà sĩ số đấy bao giờ đấy cả, mấy sĩ vũ lô biểu đấy giờ cô ngã ngã lên mấy sĩ vũ lô biểu vào đấy đấy, bên nhà sĩ số đấy bao giờ đấy cả, sĩ đấy lô biểu đấy giờ cô ngã ngã lên sĩ đấy lô biểu vào đấy đấy, ta mới đi nhà mà bên nhà sĩ số là cái thế cái cô bên nhà sĩ phía mà nó, bên nhà mấy sĩ về nè. Bên nhà sĩ mì khai ra để bố cụ vô đó mẹ xóa phía gà tự đủ biểu ra để lấy biểu mà mà hậu hậu là ở đây bên nhà sĩ đề gà mà sĩ vũ lô biểu đề gà gô ngà gà lê mà sĩ vũ lô biểu đề bên nhà sĩ đề gà sĩ đề lô biểu đề gà gô ngà gà sĩ đề lô biểu đề đề ở đây bên nhà sĩ đề gà mà sĩ vũ lô biểu đề gà xô ra bê gà rô bên nhà sĩ đề gà sĩ đề lô biểu đề gà gà bê gà rô ở đây gô lê bê ưu chân đô khả năng áp này về cạnh bí rô biểu bà đề ở đâu có chuyện đó, chúng ta kể lại với biểu mình, nó, bây giờ gì đấy cả, nó, nisa, duwa, tadada, avipiri nama, ha, nisa số là miệt đấy thà vô, nó duwa số là cái khai khăn đấy thà vô, tadada số là cái tì đan đấy thà vô, avipiri nama số là mà phổ biến đấy thà vô, anh ấy chết, lý giải, nó, nisa, duwa, tadada, atadada, avipiri nama, hiểu không? Mẹ đấy thà vô, khai đấy thà vô, tì đan đấy thà vô, mà phổ biến đấy thà vô. Ở đây luôn mẹ đó, khai khăn đó, tì đan đó, mà phổ biến đó, dấu vui đến nào, tiền nhà, tiền khai ra, vui nhiên, số đấy, tiền gì, lão cả mà mình siêu đấy, đặc biệt nhà gì để biểu đấy thà. Số lô ra mà mẹ đấy dấu số ra lão cả mà mình siêu, mẹ đấy vui đến nào, khai ra chỉ số ra lão cả mà mình siêu, mẹ đấy mất đam mu lão cả mà mình siêu, mẹ đấy chịu lâu mu số ra lão cả mà mình siêu, mẹ đấy tì mu số ra lão cả mà mình siêu. Khả năng áp vào cái lâu này về biểu hóa. Ở đây bây giờ sĩ đề gà, mấy sĩ vũ lô biểu đề giá số là ế đi giá. Ở đây của em nhớ số là bây giờ, ngã gà lê về, mẹ đô, khai đô, tì đàn đô, mà phóng biến đô, sưu đề giá số là lô gà mà mấy sĩ vũ hế lô, ngã lê về đi lô về biểu đề đi. Hậu là, ế lô về mẹ đô, khai đô, tì đàn đô, mà phóng biến đô, vui đàn đà, tê nhá, tê khá ra, vui nhé. Khả năng áp vào nó, đá hạ sĩ đề là, mấy sĩ. Hậu là, ta mình sĩ đề số đề giá gà bê giá đô. Bên nhà sĩ đề gà sĩ đề lô biểu đạo của mẹ xóa bia gà bê lê sĩ đề lô biểu đề lô xóa đạo hô là đó sĩ đề xóa đề gà bê gà đô mẹ mẹ đô hô là xin yê đô a su mẹ nhà đô châu vui đề nà tên nhà tên khá ra vui nhiên xóa đề tiá đi lô gà mà sĩ đề nó sĩ đề gà đô đà bê hô là nó mẹ mẹ đô xin yê đô phóc biên đề đô a su mẹ nhà đô đi châu vui đề nà tên nhà tên khá ra vui nhiên mà sĩ hô là sĩ đề số lượng người yếu vui đến nào tiền nhà tiền khai ra vui nhiên số nhiên đó mà miệt đó phổ biến đó nó sinh nhiên đó đi tới bảo vệ địa vị bộ ở đó cũng miệt số bây giờ là về sĩ đệ lô về họ bảo đệ đệ hậu là ở đó bây giờ bằng từ đó nói như nó mày mà là lão cả mà miệt đệ tì đan đệ khai khăn đệ số đệ khăn nào hả mà sĩ mà miệt đó mà tì đan đó mà khai khăn đó sinh nhiên đó khăn nào đi đan đệ sĩ đệ ở đây mình xóa bia cả, bác sĩ bị rồi, hộp bia thả đi rồi, xóa đâu? Nhà nó đấy, ngã họ đi lô cái gì, tao bảo hoa đi, ngã công ty đấy đấy, mình xóa bia. Số lượng người đi vô người nào tiền nhà tiền khai ra vui nhỉ, bị rồi đi gì sẽ hoa vậy? Ở đi vô đi ăn đi, tao bảo mà khai này tao bảo mà miếng này tao bảo mà tiền này tao bảo ngã công ty đấy đấy, ngã cô đây nhà này thu thuế bị rồi, đi khai nào đi ha, mà con này tao bảo đi về luôn, ngã công ty bị rồi, tiền đấy ở đây, ngã hấp nhận bị rồi, đi xem chỗ bia đấy đấy. Biểu đề này mà xin xin lên lên phía ông, ở trên đường ngõ đi về phun bì rồi, lên lên trên lên phía ông ngã biểu bia đấy đấy, ngã ở đâu biểu bì mà lu,
nhâm nhất si kiếm bì đồ nhâm sinh ra để lưu mai đi ha nam lê gia vũ mất đi gia vũ đấy họ nhất soa bây giờ mà miếng đồ khăn đại gia cháu ngủ mà miếng măng tì lụ mà miếng bà vũ lụ mà măng gang gang biểu tha ra ngủ đi nhận đồng nên mày mày để bố gửi bây giờ nhất si kiếm nhà để bố gửi ha mất đi gia vũ đấy ở đó lưu mai đi ha mất đi gia vũ ngã ba đan hay mà lê đấy họ ai đang lấy ba đi đấy đi là tôi mất đi gia vũ ngã ba lô ha mà lê đấy nhất soa bây giờ hầu là cái số lối xem nhà soa bây giờ đó tôi đi ra của đi để đánh cho tha là hầu là ở đó bây giờ bọn tôi đâu bọn đâu của nhà soa bây giờ lấy số bì đồ biểu ở đây anh đi tham biểu đây mà cô mà bảo luôn ra vợ nó nhà soa bây giờ khả năng bảo hàm miếng măng tì luôn miếng bưu luôn biểu cái đấy cái là cô bán tì ông chú dài à mày học hành này ông chú dài à mày thì cái lúc cô bán tì bưu xuôi nó tì luôn mấy tì mà tì nào ngã ba đan này mà đủ luôn nhà soa bây giờ ôi cha ở đây biểu sao đây mà cô bà mày bảo hầu là thì ở đó luôn nhớ soa bây giờ mình chỉ biết rồi nó ở đây bốc gùi ra ở đó luôn về mà tiệt được rồi chứ đâu phải đi đâu cả mà luôn nhau già tiệt được bốc gùi ra gì ra liền đi đâu cả đi ở bộ mà tôi đam mê mồm mồm kiếm biết rồi tôi phải đi đâu cả đi cả luôn nhau già mày bộ ở đây mà già rồi mà đi công chúc lì nó ban rồi đi đâu đây nhà nhà mẹ gặp bị thà rồi ôp phạt đâu đây ba biểu đồng số rồi nhà nó đấy nó cha bông này đi đâu bảo má cha rồi hầu là cha nhiều rồi số đấy đi cha đi ha gì đấy cái này bị rồi bao phá là ra đấy, cái gì đấy mà về chỉ bỏ đi đấy, bị rồi gì bỏ mà về đi bị rồi đi gì cái ngô về là xem bị rồi gì cái mà về đi nữa đấy, ta bị mê lu, gì nên nó linh chi nên số ra mới hiểu đấy, cha ấy đã bảo à, ở đây có này nó, gì đấy cái này bao là đấy, gì đấy cái này biết là đấy, hả là, bị rồi gì đấy mà về chỉ bỏ đi, bị rồi gì bỏ mà về đi nữa đấy, ta bị mê gì nên nó linh chi, mua vào lại con lấy ra. Asai biro biore, Peter lê asai biro nati yara biro me hola. Hey, other women, yes, wa biara, chago, kuromiene ubuma bi melu, sabiro holaida. Other way, then apiaha leve, hori loga gigan in chilla, are it? Apia viam chilla, loga gigan chilla. Pido di loga gima ve giboare, yes, wa bia. Pido di loga gima ve swamu biro nere, loga gan in chilla, loga de ma ve giboare. Đi lóc ngang của bên loan mu bì đó đi nè đấy, ta bị men lu lóc ngang gì nè nó mày lính chém mu đấy, lóc ngang này mày lính chém mu số ra ga, lóc ngang đó là mua anh chị chơi đi, đi lóc ngang lu đó thì giống như số phải mà bị chém này số ra, mày xíu, ở gì đấy mà xíu bì đó, gì đấy mà chỉ buông bì đó, chỉ buông mà đi nè đấy, cha buông cái này ha, gì nè nó mày lính chém, lóc ngang gì đấy mà xíu bì đó, lóc ngang gì mà chỉ buông bì đó, lóc ngang gì của loan mu bì đó đi nè đấy, như số phải hà lê về, lóc ngang gì nè nó mà lấy cha mu để hầu là ở lối đi biểu biểu mà soạn phía ga đi công châu thái đó, đập bốc vào đâu đầm mà tan xì à ba lê, giờ nu ngã hà lô ga chi này mình nhem mu lô ga chi ga ta ngã phía gu nhem na, anh mang đi hàng gu biểu để bốc qua, bây giờ này mà nhem này để lu mà soi à bu đại lê để mà tan xì à, đâu để chơi ga, bây giờ xí đi ga mà xí bu lu biểu để ya gu ngã lê về mà xí bu lu biểu để bây giờ xí đi cái xí đi lo biểu đề ra của ngã lề về xí đi lo biểu đề bây giờ xí đi mà xí vu lo biểu đề ra cái phải đấy miệt đó khăn khăn đó tít đan đó mà phao biển đó yếu vui ra na tiền nhà tiền khai ra vui nhiên số ra lo cái mà xí u đã về nó bây giờ xí đi cái xí đi lo biểu đề ra cái phải là đấy mà miệt đó xin miệt đó số miệt đó yếu vui ra na tiền nhà tiền khai ra vui nhiên đi ra lên xí đi nếu mà để lại xí vào đấy thì cái đó, đặc biệt là lúc ấy chúng ta chỉ biết biểu đề tập hợp, hiểu là, đó đi lùm nhau, bây giờ xí đề cái mà xí vu lùm biểu đề, mình soạn phải mà xí vu lùm biểu đề, bây giờ xí đề cái xí đề lùm biểu đề, mình soạn phải xí đề lùm biểu đề này là mà đa dạng xí vu là xí đề, còn nói đến cái cái bản mà đa dạng xí đó, nó ngã ha, lúc ấy chỉ là trong cái tì đề ở đây, miền đề ở đây, mà mang cái cái biểu biểu tháo vào lấy cái này, lùm ai đề cái, nhắm chỉ nhắm cái gì kia lùm mất đi ra cái ngã ga bám nhận trên này mà lấy số đấy, đi ra lấy cái lấy về, xin ra đây làm gì hula, xí đấy, thì nấu xong xin ra đây lấy cái rồi, cha vợ này nhớ soạn phía cái, cô đơn nhớ cô, nay xin bì rồi, biểu đồ này, họ biểu chế bỏ nó, thì đa cái đó uzi nó biết được bằng được bao nhiêu, khả năng ngã vay bỏ mà, mầm mầm càng càng tiếc ông chú ra đây này mà, tháo gục chú này mà, xin ra đây lấy đi, uzi ngang biểu bia rồi nó, ở đó ha, tham ăn đồ tham ăn bịch bán na, thế à chuyện này bao gồm đi, tháo gục chú mày tốt đơn đi luôn, số này mua là, số này đi. Đó đi cái này nha, cứ như nó đi cái chỗ này thì cháu nhà bên này chết đâu, đâu cũng chết. Mà đem mang cái đi cái số đó về lúc bố cô miêu lên, thì ai chuyện từ số đó về lúc bố cô miêu lên,
Nhâm mong bà văn nai bình lên nếp văn chân ta gù giá đế sô đẹp bố cụ hám bà lô bố cụ miêu lê. Ở đây là chị gù mà tìa hù là. Tìa hù, nó. Nà ưu dân đô tìa á lê ô xoá chênh nê tàm ăn đô tàm ăn bà tì bà nà bố cụ phía tên nê hàm à. Phía ông chú thà nê hàm à thao gù bíu bố ở đuôi. Khá nà ngà bà nê bà tật đê ưu bà mà mía. Khá nà ngà bà nê bà tật đê hò bíu chê mía. Là gò tàu đàn nà bà thô bíu đà ưu dân thà bíu đô bíu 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 เตียเจนตุโสติมาโซเรเตียกองเซียนเยออกมาโซโลยินอธิเบลีดิมาบาอูล่ะเปียบาดิคณังงาบาเยปอมายิงงวยพุตะเมมมุกินพุชุญญิงพุอตวยเจนตุเมโซยินดาหาเตียเจนตุบาเนาะเอลุผิดพุอตวยบาโลมาเลลุเมยินตริวิธังภาวนาโกปอมะจายามเปอเนาะเอถ้าจังเปตะบองตระวังโตติคณังงาบาเยปอมายิงงวยพุ တမေမောမှုကင်းဖို့ချုပ်ဆုံးဖို့ဆိုပြီးတော့ကျင့်သုံးနိုင်ကြတယ်။နောက်ဓမ္မတုဓမ္မပရိပန္နလောကုတ္တရာတရားကိုးပါးအားလျော်တဲ့အချက်မြတ်ကိုကျင့်သုံးကြတယ်။သူတော်ကောင်းတွေဖြစ်ကြပါစေလို့ဦးဇင်းတို့ဆန္ဒပြုပြီးတော့မေတ္တာပို့ရင်းဖြင့်တရားပွဲဓမ္မဒေသနာတော့အစီအစဉ်ကိုဒီကုန်းချုပ်ကြရအောင်နော်။ဘဝတုတဗ္ဗမင်္ဂလရခန္တုတဗ္ဗဒေဝတာတဗ္ဗဗုဒ္ဓ ဘဝတုတဗ္ဗမင်္ဂလရခန္တုတဗ္ဗဒေဝတာတဗ္ဗဓမ္မနုဘာဝေနတရာဒုက္ခိဝန္တုတိဘဝတုတဗ္ဗမင်္ဂလရခန္တုတဗ္ဗဒေဝတာတဗ္ဗတံဃာနုဘာဝေနတရာဒုက္ခိဝန္တုတိဒေတုမာကံတေတယနာပိသဗ္ဗံတရာကောင်းတို့ဇာတာအလုံးသောတတ္တဝါအနန္တတို့အားတဗ္ဗမင်္ဂလံလောကီလောကုတ္တရာကောင်းစုသည်မြမင်္ဂလာဝဝတိဘဝတုကောင်းစွာမသိဖြစ်တော်မူကြပါစေတည်း သာဝတိဝတ္တမိမိတို့ခန္ဓာကိုယ်မှာစောင့်ကြနေကြကုန်သောနမိမိတို့ဤမှာစောင့်ကြနေကြကုန်သောနမိမိတို့သာသနာမိမိတို့ကဘာမှာစောင့်ကြစောင့်ကြနေကြကုန်သောနမျက်နှာကောင်းနံပေါင်းတို့ကလည်းပဲရက္ခဏတို့ကောင်းစွာမသွေစောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေတည်းသာဝဗုဒ္ဓနုဝဝေနခေငါဝါလူသေးစုမကပွင့်တော်မူကြတဲ့သူတို့တော်ဘာဖျက်ရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့ရဲ့တကူတည်သောအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်း သဘာဝတမနုဘဝေနမေလီတံဖူလီတံနိဗ္ဗာန်ပရိတိယောသောစေတသောတရားတော်မြတ်တို့ရဲ့တကုတေသောအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းသဘာဝတံအာနုဘဝေနမေကထံလေးရောက်ပလတံလေးရောက်သောရှောသောရိယတံကရှင်မြတ်တို့နှင့်တကွာတိလကုသမတိကိုပညာကုန်တို့နှင့်ပြည့်စုံသောမူကြတဲ့ဗုဒ္ဓတံကအရှင်ကောင်းရှင်မြတ်ပေါင်းတို့ရဲ့တကုတေသောအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်း ရာနေယောညပါဘေကမဆိုင်ချင်းရှိတိုင်းချင်းရှိတိုင်းဒုက္ခီကိုစိတ်နှပြချမ်းမှချမ်းသာရင်ရှိကြကုန်သည်ဘဝတုကောင်းစွာမသွေဖြစ်တော်မူကြပါစေတည်းစီစဉ်သုံးရဆရာတော်ဖျားဓမ္မပူဇာလူမြတ်စက္ကံရဖြစ်ပါလေ ဆရာတော်ဖျားဓမ္မပူဇာလူမြတ်စက္ကံဖြစ်ပါ၏ကိုနေသားသမီးများရဲ့လူသားဝယ်တသိန်း၄သောင်းနဲ့၅အကျပ်ဖြစ်ပါတယ်၎င်းမြေမြေများဟုဓမ္မကတပါယောဂောဘကဖွဲ့မှာကျွန်တော်တို့တွဲပဲစင်စစ်ဥလျောင်မှာအလူရှင်များရဲ့ကူစားပေးရရန်နဲ့ဆရာတော်ရဲ့ကူစားကပ္ပယကာကဖြစ်ဂောဘကဖွဲ့မှာနိုင်ကာကြီးဥထောင်ကလက်ခံပေးပါရန်ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ ตาลุต้องใจขอดูพี่จ้ะครับเนี่ยจรุมัตติลุษิญมาหลุดั้นเลยဖြစ်ပါတယ် ဒါလူဒါလူဒါလူမတ်ဒီလူရှင်ဖြစ်တဲ့ဒေါ်သက်သက်မောတာမောင်တင်လေးမှ US$300 ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ
Tari tomi kodu bija ba kanya. Umamong de to mumu nyo singa buma le guja ngado nawa kama vje siarwa suname vje ba kanya. Nagong gumya gule unioma leka iban vje ba kanya. Tao đào với mẹ, tao sống bì đà. Tất lộn thú cụ xe ôm nóc là bà lê, xe rô đê. Tất mặt nó hóa gà mà ngá đông chạy, tù ra mầm cái nhà. À, tù. Ú tăng dình thì, mẹ chả nhu tông đẹp. Đô mà lại ngồi chạy, tập lo, tù ra mầm cái nhà. ตาดูกวนลุนเนี่ยเป็นมีมาเหมียวยีซุยอุเตยเวตอกินตันเนี่ยมีตาดูล่ะเนี่ยเสียรพญาตัวตะต้องจักดูตามมาบ่เค้าเนี่ย Season dia, siapa biasa mah, luda na susu dua, jiza cakap dia cimye bivaya, dia udah abad siapa? Hello, kita donca, miadam bivaya ah, mimiru bilu udah aku tu kamu susu go ayong biu biro, aku tu kamu susu ya suantan dijau menyampunya menyi bangul limian tau cak menyamau bivaya silu sudahnya me. Alung dota doa nana kulo kamu ya puaga ni maya biro chana jawasi lo senam jeda sita biro miada miam biwi jami alung lay suraya aw siempaya biar biro rodi seni yaku tema dana tema buja tema doa nana tema deda na tiya alu Pelujaya, Icengkhanai, Song Ashiramya, Durayado, Danakudu, Saudiyado, Tilakudu, Tiaromyaku, Nayuyado, Dhammatavana, Pavanakudu, Ikedu, Miamyado, Udokamu, Susurogo, Pilojawago I, Siambia, Ikamu, Ikudoro I, Swantadija, Menyamponya, Nyanevango, Liamyantocha, Nyamapjuavalo I, Siambia, Ikamu, Ikudoro I, Obhagago, Adetensha Shimishipshikongdo Bhuvamiva Swimyodajinu A Sathayu Taundarvo Chinlikongdo Adava Nandaru A Anyi Amya Bhivi Ngavai Nyayajayu Kosei Napsha Chama Chanda Jadi Pshidja Vajido Halo Vajadamya Amya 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 Shura Muja Vagoma Tadu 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 Halo Vajadamya Amya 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 Shura Muja Vagoma Hadu, Hadu, Hadu Chajadamya, Amya, Amya
Hello, Kusinipya, Jamma Chanda Javasi.